Ni njuri njega indi ithongaira ii. Njuri ya ngitung'a indi ithongaira ii. Bau ni atongoria ba nyomba cia Njuri Ncheke mwanya mwanya kuma Mirugo na Igembe. Baria bacemanitie igarune ya Kirang'ondu. Na itumi bia kucemania, barua mubiashara Moses Lechora uria waithiru nyomba ciawe Kaboito, nethiritwe akinyanyasa antu kitheri na njira ya kubawatithia batina maitia, ukubabwithiri kitendo kia unyomo na mantu yangi ya maingi yaria batariritie. Antu baria bakwaasi njuri yontu ntwacoro uria ucietha cio njuri, nika tumwa twi Njuri Ncheke, nontu uti muntu wira o untu atirerwa. Njuri ituaa nteto kiundwine. Muntu witwa Ntwacoro nontu bwa kugwatana bembe batina atia, baararukiririe, na bangi batua nyuma, na bangi ndi nathithitie kubakura, na bamwe baura. Bakiuga nontu bwa mantu jaa, bakumwaa ntuku mugwanja aki kinya thigarune ya Njuri Ncheke, na kethira ti uu bakamwikira kithirine, na aria baugite Ntwacoro twa Njuri Ncheke na atina menya ya kwikirithia antu kithirine, kugitithia ng'ondu nkingo na mantu yangi ya maingi. Tumwaa ntuku mugwanja aki, eeye kwa Njuri Incheke, na twauga Ntwacoro eeye tumwire two njuri, na sababu ya umurai buu na buu na buu, utiminya gwita kuitia antu mburi, kana ubaikie kithirine mbere atiretwa kithori mukuru o njuri. Njuri ii aumire, pengine omba kwithirwa ataumire njuri, aciita njuri, na itwamwitire arete ithe o njuri, nontu twinthe turi aa, uti muntu utiriti njuri, ndi ithe, na naici mikakati ya njuri. Eeye ntuku mugwanja akare akwia, aikwa ithirine bionthe bi ndene ya Miru iji, Iembe na Kiandewa, aikwa Ncheru, aiciita Miori, aikwa Miori, nontu Ncheru itiriaa na kithiri. Bo muthia, bakiuga tariki 18 nirio bakethirwa be Miori, kwarukia Ntwacoro kithirine nontu bwa maitia jaria akuringanithua nayo, riria kinya wamba bwa miunda ya antu. Tarehe 17 tutakuwa Miori, 18 tutakuwa Miori, ili yeye mwenyewe tulaani kitendo ile anafanyia watu yetu na watoto wale wajui mambo ya njuri. Na hiyo, na ile, na mambo ingine yote ile anafanya, ninasikia iko mashamba aliiba, akuje aeleze kama iko, arudishe, kama hakuna, atapelekwa kulingana na sheria ya Njuri Ncheke ya Meru. Nkiripotera Baita TV na Baita FM, ndi garune ya Njuri Ncheke ya Kirang'ondu, iria i ndene ya Kirang'ondu 1, Igembe Central, mbita Penzi Penzila.